Assalamu alaikum, añí Ajmir. Foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surki. Bormar noya hókumotor kebinetot koumi guruf adde oinno parti ókkolor cámil. Gór hon goríbolla gas dola goijjé dé híinoré saára faiyé kobza. Búthot zitte dé partir nomainda ókkollói NLD-r lidaror boiṭók. BGP ye Ruáingga ókkolóre gereftar gorí thiañ gunári. Boóut dhoilla rosómor uore mojlisor entezam. Bidecór hóboror surki. Malaysiar insáni hókkor tonzimor komicone rifuji ókkolóre hók dibolla aros. IS ottú tel kinor hoói Turkir elzam lagaiyé dé híanoré Turkir presidente inkar. Bangladecót cíyar mosóit ekkánor mazé hámla. IS loi larái goríbolla Jarmaniye Fransóre laráir pelen de feçái modot. Raciyat asé dé Turkir kompani ókkolór talaci adde Turkittú góledde mal ókkolóre wafes. Hóboror kúlasa. Bormar noya hókumotor kebinetot oinno siyasi partir membor ókkol adde hom abadi koumor torfóttu nomainda ókkol loibó buli NLD-r lidar Aung San Suu Kyi ye gelde hailla hoiyé. NLD ye hókumot banai fare dé hédun búthot zitileyó hálika hókumot nobanai oinno parti ókkollói mili banaibó buli gelde hailla RFA r intarviur mazé hoiyé. NLD-r membor noóileyó decólla faida goródde óile NLD cámil goríbou buli Aung San Suu Kyi ye hoiyé. Intarviu híbar mazé lak lak Ruáingga musolman ókkolóttu bút dibar hók loi félai baade yó híinor babote honó hotá nohoó, zaráre nizor decót decóitta sára banai raikké. Búthot zitte dé MP ókkolé aiyédde Februarir mazé president basi Eprilor 1 tarík lóti 5 bosórolla noya hókumot cúru goríbou. Butidong porobor ompar Ruáingga ekzone gelde Julait tuanor zoriya báñgil goidé gór híinoré wafes hon goríbolla farar zimmadar, toonor zimmadar adde fóroca ókkolóttu ezazot loiyé. Gór hon gorédde híinor babote porobor ompar Sarapa Tebbe ekzone Yongchongot asé dé Sarapa ókkolóre hóbor zanaiyé dé híanolla 21 taríkor din Sarapa ókkolé górot zai tahakit goijjé dé ottót góror giróse hókumotóttu ezazot loiyé buli hoói baade yó Sarapattu ezazot nólo buli hoói elzam lagai boóut dhoilla dóñk ókkol di 6 lak thiañ gunári loiyé. Gelde 8 taríkor búthot zitte dé partir nomainda ókkollói Aung San Suu Kyi ye aiyédde hailla dola óibo buli partir torfóttu hotá hoibólla ezazot asé dé híbiye riportar ókkolóre hoiyé. Mitin híbar mazé Aung San Suu Kyi ye biyaggún loi foriso ói búthot zitte dé híanolla cabaci zanaibó buli yó hoiyé. Mitin híbaré biínna adde házinna dui híssa gorí, biínnar híssar mazé Rengun, Tenazari adde Muenfener nomainda ókkollói boiṭók gorí, házinnar híssar mazé Irawoddi, Poggu, Arkan adde Kicimfener nomainda ókkollói boiṭók goríbou buli hoiyé. Búthot zitte dé boóut noya MP ókkolé Aung San Suu Kyi loi alok gorí dola óibolla arzu gorér. Mongdó Siddafara adde Nolboinnar mazé asé dé Fulogurar BGP ókkolé hámica Nolboinnar farat zai lotfade Ruáingga ókkolóre tahakit gorí honó kessú nofai baade yó Bangla sim faiyé buli hoói elzam lagai thiañ gunári lowát táke. Tinzon yá sairzon BGP ókkolé hé farar duan ókkolót zai bekanuni jiníc tuwa foror buli hoói góli boóut dhoilla báhana di thiañ ókkol gunári lowát asé. Gelde buitbar lóti aiyédde cómbar foijjonto Malaysiat asé dé International Islamic University ye boóut decór rosómor uore mojlis uggúa entezam goijjé, zibár mazé International Islamic Universityt asé dé Rohingya Student Association, RSA yó híssa loiyé. About? بسم الله الرحمن الرحيم. أنا صهيب عبد الرحيم فياض. نحن اتحاد الطلبة الروهنجيين في ماليزيا. الجامعة الإسلامية تقيم فعالية عرض ثقافات الجاليات والطلبة في الجامعة الإسلامية، وهي أمتي ويك. Organize this event? Who are behind this? Yeah. This Ummati Week is organized by UIA, International Islamic University Malaysia, and our booth is Rohingya booth, and it is organized by our Rohingya Student Association in UIA. Community after this event is over. Our main purpose is awareness, awareness of what is happening there about my people. For example, actually the media don't say much about my people, so nobody know anything about these people. And my people are migrating to Malaysia, so by understanding the condition of my people, the local will also treat my people nicely, and they will have better life in here also for the short term. But for long time, the world will know what is happening to my people. RSA r student ókkole Rohingyar hálot adde rosomor babote no zane de manúic ókkolore zanat asé. Bidecór hóbor. Malaysiat asé de rifuji ókkololla sóiyi torika no tonor zoriya rifuji ókkolor hélaf insaniyoti sára ham ókkol ór buli Malaysiat asé de insani hókkor tonzimor torfóttu hoiyé. UNHCR adde oinno NGO ókkolor fúañti mili rifuji ókkol duk fadde híinore hótom goríbolla noiya torika uggúa banaibólla Malaysiar hókumotore aros goijjé. Gelde 4 bosóror bútore rifuji ókkolor torfóttu 129cán komplain faiyé buli hoiyé. Beci sá komplain híin elóm, sehet, hamor babote adde gereftar gorí bon gorí raké de híinor babote buli hoiyé. Rifujir fuaindólla fonná foribár babote honó torika nái, zeçé foittó ekzonor zindigit elóm hoóde hían bicí zoruri. Elómor zoriya maincór zindigi bodoli fare de híanolla elóm fori faribár torika banai donnán bicí zoruri buliyó hoiyé. Islamic State hoóde IS boinnolóttu hítarar hélaf larái gorí aiyé de Turkire IS ottu tel kinor buli hoi elzam lagaiyé de híinore Turkir presidente inkar gorí juab diyé, ar zará Turkiye IS ottu tel kinor buli hoódde hítarattú córom lagon sa buliyó gelde hailla hoiyé. Gelde mongolbar din Siriyar bordarot Raciyar laráir pelen ekkán Turkir militariye fúñçai di baadolóti hotá iín cúru gorór buliyó hoiyé. Laráir pelen fúñçai di de híanolla Turkittú maf saá noforor buli Turkir foreign ministere hoiyé, ar Raciyar foreign minister loi telifónot hotá hoóilde ottót sóri hoóilde yó asé. Turkiye terrorist gurufore sáñddor buli hoi Raciyar presidente elzam lagaiyé de híanore Turkir presidente inkar gorí cúruttú lóti IS or hélaf larái gorí aiyé de hían dahái diyé. Gelde 4 bosór lóti soledde Siriyar laráir zoriya Raciya adde Turki ekzon arekzonor muhálef. Bangladecót cíyar mosóit ekkánor mazé átiyarwala manúic ódune guli solonor zoriya ekzonor moot adde aró tinzon zohóm faiyé buli fulisor torfóttu hoiyé. Gelde hailla 20 zon lóti manúic mogorifor nomás foredde ottót tinzon manúic aái hámela goijjé buli deikké de manúic ekzone Al Jazeerat boyan diyé. Guli solonor zoriya mara giyé de híba mosóitor muazzem 70 bosór buli zana giyé. Fransot hámela gorí baade IS loi larái goríbolla Fransore Jarmaniye laráir pelen modot goríbo buli elan goijjé. Hókumotottú bicí mockilor mukabela gorá foredde híanolla fáisalar zorurot óiye buli Jarmanir difens ministare siyasotdar ókkolloi mitin gorí baade Fransor fúañti tíaibó buli elan goijjé. Raciyar boóut zagat asé de Turkir kompani ókkolot fulise tahakik gorí boóut kompanir ham ókkol bon gorí diyé buli Turkir bizinesmen duizone Al Jazeerar mazé hoiyé. Raciyaye Turkittú zadde mal ókkolore tíagarái feler ar Turkittú berate zadde manúic ókkolore yó goilto noder, zaráttu Raciyat zaibolla viza nolage. Raciyat asé de Turkir kompani ókkol beci sá bilding bañdé de kompani. Kompani híinot laisenor det asé né nái ar ham goróiya ókkolottu parmit asé né nái tahakik gorór buli Turkir bizinesmen ekzone hoiyé. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.